Bismillahi rrahmani rrahim. No gasa buy e meɗen humpitike ko ko wona e yewteede ɗee ɗoo balɗe e ko ko waɗi e nder leydi Lagine e nduu lewru juldaandu hitaande 1443 gila fergo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, lewru mai 2022. Woni ɗun oo jiwo pullo, ɓii julɓe, yaltuɗo e laawol, jokkondiri e gorko keefeero, haa ɓe wi'i ɓe humii dewgal hakkunde maɓɓe ka egliisi. Wanaa mawɓe makko newni, wanaa siɓɓe makko tawti. Hay si ɓe newniino ɗun kadi, diina kan qirrantaako ɓe ɗun, jaɓantaa ɓe ɗun. Haray non naa kaanude ko o waɗi kon kanko jiwo on, wonmi e yewtude ɗoo fii muuɗun. Ɗun ɗon ko ko ɓangi, ko ko laaɓani fow. Kono ko fii anndintingol jamaa on teliren ka neediiji fayɓe, e teliren ka janndeeji maɓɓe, fii ɓurtugol wattangol yila e muuɗun. Sabu non, paykun si kun ne'iraama needi hara wanaa needi diina, hino hasii ka kun yana e palje, hino hasii ka kun mortoyoo janngo. Ammaa mo ne'iraama needi Alqur'aana gila ka o fuɗɗii maanditaade, hara ko needi ganndal, needi diina, needi Lislaamu, ko ɗun woni ko o eltiraa. Hay si o ɓeyditiroyay goɗɗun goo, kono hara ɗun ɗoo ñiiɓiino taho e fondo makko. Haray hino tamƴinaa wonndema sugu oo ɗoo, murtingol mo weloytaa fii, murtingol mo newortaa nii. Haray yo mawɓe ɓen ɓurtu wattande yila teliren ɓee fayɓe maɓɓe. Paykoy tosokoy wata ƴette, jonnee lekkolji Faranse, hara Alqur'aana ñiiɓaali taho e ɓerɗe maɓɓe, fii faamugol diina tabitaali taho e fondooji maɓɓe. Paykun anndaa goɗɗun, ko ko kun hollaa woo, ka ka kun nawraa woo, si tawii non mawɓe makkun maa waliyaaɓe makkun ƴettii kun, naadii kun e lekkolji aduna, fii kadi aduna, ka diina Lislaamu janngataake, ka jikkuuji moƴƴi wuurataake, haray dey ɓe tooñii kun. Si kun ɗon aroyii seloyde laawol janngo, haray hiɓe tawaa e feloore nden. Sabu non ko kun jibintee, hari hikun laaɓi poy, ko kamɓe ƴetti ɗen tuuɗe ɗon naadi e makkun. Mawɓe meɗen eltirii en diina Lislaamu, ɓe ne'irii en neediiji Alqur'aana. Haray wata en tooñu enen fayɓe meɗen ɓen, ronden ɓe goɗɗun goo, jokkinen ɓe laawi goo, waɗen e haqqillaaji maɓɓe piiji goo. Haa ɗun ɗon wonoya sababu ko ooñinoyi ɓe janngo maa ko mortinoyi ɓe. Ko jikkuuji Alqur'aana woni ko wurnata ɓernde. Ko neediiji diina Lislaamu woni ko malnata aaden on hannde e janngo. Aaden on himo waawi ɓeyditorde goɗɗun goo, kono yo taw hara Alqur'aana on e neediiji diina aditike e ɓernde makko. Hiɗen torii yo Allaahu waɗu en sababuuji moƴƴi ko fayɓe meɗen feewirta hannde e ko ɓe maliroyta wondude e meɗen janngo. O danda en wonde sababu ko ooñinoyta ɓe, maa ko mortinoyta ɓe, maa ko murtinoyta ɓe. Wallaahu ta'ala a'lam.